kai bon venon. Do mi volas unue danki vin multaj homoj esprimis sian cor proximetson al mi pro la perdo de mia amico kai anka okay kai commentis pri la citajo de Zamenhof kion mi presentis al vi hiero esas la plej mistika parto mi pensas de la tuta verkaro de Zamenhof kai do mi volas profiti la okazon diri ion pri la temo persona kai poste mine plu levos la temon char citio video serio kai anka la Zamenhof meditoi estas pure la ikai do Dio ne enestas en nia discuto, vi dirò, in mia comuna cuna pripenso. Do, ien la punto, ien la tubero, en la afero. Trascendo. Mi ciam dubis per tio, ecte chia mi ec conis la modernan fisicon. Ne eblas havi parallelan planon fisiche concretan por doni spazon al hom forma Dio. Toni estas nur eretto en la grandezza dello universo, che anche se ogni sin limas al terra perspectivo. Rigardu la planeton el exterai oculoi. Kai iugiu nur la viv amasso. Do la quanto da chilogrammoi de viva materialo. Do ciui vivantoi pesas concrete. Buone. Do, la vivantoi disvidigas en plantoi cae bestoi, cae animaloi, ciu case. Ni ancao includu la homan spezion. Ciu visias che la pli granda parto de la viv amasso sur la planedo estas planta? Mi ne conas exacte la figuro in tamen mi pensas che gi estas 90% au io simile. Ja, venas biciclo. Estas in Amsterdamo, do, tio estas tutte normala. Ah, pardonu. Mi changas io mette. Ja. Kai. Mi estas promenanta al mia labor chambro. Estos longa tago, kai do, pro tio mi filmas la bonveno suffice fromatene. Nu. To tio esas la unua punto. Ni diru 90% de la viv amasso sur la planedo esas planta. Restas 10% farata de animaloi. La granda parto el citiu 10% estas insectoi. No. Malpli ol 1% nella viv amassa materialo sulla planeto estas homa. Kai ni estas tiel arrogantai
che ni credas che existas Dio en paralela plano kiu estas homforma? Se tio utilas al vi por consoli vin pro la streccio della vivo, faru. Sed mi ne aligios al tio. Tut simple. Mi ne volas diri che ne estas bonai instruoi en la Biblio, la Corano, kai la liai ni diroi sanctae scribagioi della Baha, religio, Ohomoto, buddhismo, kotopo. Sed, ciù vere tio devas implici credon ie trascendo, eble mi estas pli orienta ol occidenta, char shainas al mi che in orienta Asio ci tiu besono pri trascendo nestas tiel granda. Ciu case, ciu tiu estas grava? Cion mi pensas? Eble ne, eble tio ne estas grava en tutte. Do, la Zamenhofai meditoi estas quasau moralai instruoi. Do, sen depende de via credo au ne credo ie trascendo. Do, mi ne plu parolas pri Dio, char eble di, cae mi usas propra cele, di kiel speciala aparta pronomo, char di eble existas, eble ne, se tio ne gravas por conduti bone, cae juste sur citio planedo. Kai mi pensas che male al la studado, pardonu, oh la la, io esis eraro, ja, male alla studado de multai aliai, mi diru, inspiritai homoi en la tradizia, en la tradizia biblia terminologio oni parolas pri profetoi qui estas homoi qui parolas per la voce de Dio. Zamenhof ne estas multe conata, kai ja pro tio mi volis fari la Zamenhof meditoin, kai ankaŭ mi volas diri al vi che mi faros ciu case. Ec, se estus neniu subtenanto per Patreono, ne gravas. Mi trovas mian forton en mi mem, en mia interno. Certe, havi exteran confirmon estus belle. Sed, tio estas pluso. E ancau temas pri experimento. Ciu vere io zorgas pri tio kion mi faras nun tempe, au ciu eble mi estas arroganta kai mia amoro ne estas tiel grava. Ovas ancau esti. Mi pli kaj pli pensas tio. Ĉu valoras la penon? Kion mi faras? Ĉu homoj pritaksas ĝin parto de sia vivo? Ŝajnas al mi, ke malgranda kvanto tiel pensas, kaj tio laŭ mi sufiĉas.
char estas privata ere agoi kiui estas tre cara al mi. Do, tio suficias. Sed ne forgesu che estas la chanzo. Yes, tio estas reclama momento. Estas la chanzo subteni min concrete per Patreono. Kai vi povas offerti al mi maten mangion. Unu. Po unu maten mangion. Monate. Kai mi pli felicius. Mi jam felicias. Mi ne estas trista homo. Kelkai io un timas che mi estas trista. Ne. Vivo malfacilas. Sed mi vivas. Mi ne plu vivas nur. Mi vivas. Kai mi estas ĉi tie. Kai mi estas aktiva. Mi havas planon por la estontezo. Kai mi estas realigantai ilin. Do. Ne tristu por mi. Bonvolu. Ĉar tio estus absolute ne tauga. Nu ja. Nun mi salutas vin. Mi lasas vin alla Zamenhofa medito hodiaŭa kaj poste ancorau ni havas la bonŝancon kaj plezuron aŭskulti la muzikon de Paolo hodiaŭ. Ne estos silenta muziko, estos musica musico, plensona musico, ancora tec foion, mi pensas, char ci tio estes episodio quindecvar, yes. Do, dancon provi attento, che resto con mi, mi revenos tui poste. Saluton, kai bonvenon al nia Zamenhofa medito numero 11. Hodiaŭ mi decidis elpreni el tiron de la parolado alla dua congresso de Esperanto 1906 en Genève. Diras ĉi tie Genevo. Do, temas pri grava parolado de Zamenhof antaŭ la publiko de la Esperantoj por uzi arkaismon. Arkaismon fakte tiutempe esperantistoj estis nomataj Esperantoj, homoj kiuj esperas. Kai mi legas el la lasta alineo, fakte mi legos la tutan lastan alineon je pagio 370. Ni ne estas tiel naivai kiel pensas pri ni kelkaj personoj. Ni ne credas ke neutrala fundamento faros el la homoj angeloin. Ni scias tre bone che la homoi malbonai ancao poste restos malbonai. Sed, ni credas, che comunicigiado cae conatigiado sur neutrala fundamento forigos almenao la grandan amason de tiui bestagioi cae crimoi quiui estas causatai ne de malbona volo, sed simple de sin ne conado, cae de devigata sin altro dado. Do, Zamenhof parolas pri la amas buciado en Ruslando tiutempa, en la multe lingua Caucaso, occidenta Rusuio, tataroi, armenoi. Do,
Laomi, questa strega è grave. Compreni? Che lingvo è neutrala fondamento, tio estas esperanto, neutrala en la senso de ne appartenanta al iu ein gento, au popolo se vi preferas, ne garantias che homoi igios pli bonai. Lasta tempe mi audis novajoin pri la supposata facto che la cronviruso plibonigos nin. Kial? Kie estas la rilato? Do, nine estu naivai. Do, ĉu Esperanto estas tute sencela? Absolute ne. Ĉu ĝi estas nur lingvo? Absolute ne. Estas neutrala fundamento. Ĝi. Do, por comunichi kai coni unu la alian, sur tria spazio, kiu estas meze de mia spazio kai de via spazio. Mi kiel italo, exemple, kai vi kiel nederlandano, ni parolante esperanton, io changigas en la menso. Kai nestas la sama kiam vi usas gentolingvon, kiel exemple, se vi usas la angla, vi havas tiu referenzpunkton en Britio au Usono. Kai do vi ne konstruas novan kulturon neutrale. Homa. No, homan, neutrale homan culturon, vini construas tion. Vi simple estas periferia en alia gento spazio. Do, gento spazio della parolanto, gento spazio della auscultantoi, tria neutrala spazio, ti esas la fundamento por construi ion, tutte novan, en la homa historio. Pro tio Esperanto esas unica. Ĉu eblas construi neutralan fundamenton sen Esperanto? Mia sperte, yes. Mi conas, kai kain, mi diru. Sen consiain humaranoin, sed, anca o devas diri, lau mia sperto, tio esas ege malfacila. Ege malfacila. Char lingvo, estas nia cefa peranto en la rilatoi con la aliae homoi. Do, usu Esperanton por construi ion sur la neutrala fundamento kiun Zamenhof donis al ni. Ali ial. Kial. Oni devintus lerni Esperanton. Esperanto ne estas facila lingvo. Absolute ne. Gi estas regula. Sed, oni devas iomete peni por eniri, mi diru, la lingvo spiriton. Tio ne estas simpla.
Fidu je mi. Mi havas multiaran sperton instrui Esperanton al universitataj studentoj, kiuj venas el la tuta mondo. Eble nur mi ne havis afrikanojn, sed krom studentoj el Afriko mi instruis Esperanton al studentoj el ĉiuj mondopartoj. Kai laulitere ili estis centoi, char mi comencis instrui Esperanto in universitate en 2009, regule. Do, quelcfoie, plurfoie en unu academia iaro, do, suffice da esperto mi povas diri. Mia, la homoi, miei studentoi, kiu restis ligitai alla lingvo, comprenis giuste tion. Ili ne restas en esperantujo pro la accusativo, au pro la harfendagioi, au pro la movado clacioi. Absoluta ne. Ecce! Tiui afferoi forpushas ilin quelcfoie. Sed se oni restas en Esperantujo, la cefa causo estas giuste la interna ideo. Do, coran dankon pro via atento, gis morcau, kai memoru, ciam, antauen, sen fine. Duono masteuna di ciui, kai gis morto.